Chulai rest home hin jingting khu le Open Tournament Saiyang muna hi kipan ding hita jeh ahi, tuni hi a last na dinga takun khomna khanglai hon kanei u hin, jing nikho khu le Open Tournament kipan ding hitan. Gam hoilai mun hijongle ave nom ho jouse dinga jong chu mun hi nom a nom hin, chi chun ave dinga jong nung hung jing thei u. Jing nikho khu le Lai hi, mun hin, ground hin lai hi, tuni kasem ho, kathil bol ho chu hin, lai ho. 5 man a hin, chavang goal nop ti ti tante, lai lai hi. Tuni hi, lai ho sese hin, jingting khu le. Vice Chairman po hi mai. Vice Chairman po hi. Masa chu, na fa ki bol le te hi lo ya chu na, ta ki na Vice Chairman po hi jing ko le. Ma hi commentator a pang dam ya, pang dam. Jingting le pia na pan da, Chairman po. Commentator a pan da, ya pan da, le na pan ko le. Chulai hi khanglai ho hotel ding hi ahi chi. Tournament sung sese khu le koima chan jong dukan dinga thil na choh lou diu in, langa khanglai ho kithopina toh koma hi dukan a hi thil nung choh choh jing diu in jong temna kahin nei kit in ahi. Lai hi tuni gon peh tau hi in, tin lai a hi gamtin cha jong sem ding, kuri ting chule koi tabang bunin um ma jong le mu thei hi. Kei phone a kabol le hoimo vala mi phone kaman hita. Chulai hi vale ko. Ama ho kingansi e tuni langa dinga na mopo, ama mopo na hi vale ko lang ko. Valim. Oh, Mister Pu. Mister Pu, lang ve tung u. Ada, ada, ada. Ama pun. Ama pun ai koi he lang. Tu ni lai hong grass cutter chu ti ni hotel vel ba. Sila nga ki pe ho ti da ti wai ti number cha. Dukan dang a chi lou diu lang a hi kitho. Khatvei dinga tua hi natoh kichai ahitan. Tua hi jinga dinga kakikotna kinei pan ding ahin. Tua hi. Ipi meeting nabol uva mo? Tuni a dingin video chu chan hi sei utin, jingting kho le ball peh thanom tah ve ding na kikhong cheh ute. Bye bye. Next video le kimuto kit tau te.